Saluton, jam montris kiel funkcias registrado de novaj frazoj por la projekto Komuna Voĉo, Common Voice, kiu kolektas frazojn en diversaj lingvoj, ankaŭ en Esperanto, legitajn de diversaj laŭtlegantoj. Kaj hodiaŭ mi provu montri al vi la duan fazon de tiu procezo, estas la proceso de aprobo de la registritaj kolektitaj sonregistraĵoj de la frazoj. Kio okazas en tiu fazo estas esence kontroli ĉu la frazo estis legita ĝuste, ĉar foje okazas ekzemple ke la frazo estas malĝusta Esperanto per si mem, kaj leganto automate justigas ĝin, korektas ĝin, ĉu ne? Kaj legas la ĝustan frazon anstataŭ tio kio estas skribita. Sed kion necesis fari estas denunci la frazon kiel malĝustan, ĉu ne? Estas alia afero. Kiam mi en mia antaŭa video vi povas vidi kiel tio okazas. Do, tio estas tre grava fazo de la procezo, kiu permesas certigi ke la kolektitaj frazoj kongruas kun la teksto. Samtempe la projekto permesas legi kun ioma akĉento en ajna lingvo, ĉar ankaŭ homoj kiuj ne tre bone parolas la lingvon povas provi ion diri en ĝi. Kaj la poŝtelefono aŭ alia aparato devas kompreni kio okazas, ĉu ne? Tamen kiam anstataŭ unu fonemo oni legas la alian, povas esti kiel rezulto nova vorto, do nekomprenebla frazo. Tiajn frazojn ni ne akceptas. Kaj la interfaco estas tre simpla. Vi povas vidi ĝin nun. Estas aplikaĵo speciala por poŝtelefono. Mi montras la version por Android kaj ĝi enhavas du kiel vi vidas du elektronaj inter du butonoj. Unu estas registri novajn frazojn. Ĝi kuŝas je la alia ekstremaĵo de la domo. Do male, tiu ĉi certe estas registri. Kaj estas bonega, ĉar ĝi permesas aŭskulti kion vi registris, vidu. Ankaŭ tiu rilate estas giganta abismo inter malriĉaj kaj industriaj landoj. Kaj antaŭ ol sendi tion, vi devas aŭskulti. Ne estas elekto, kontraste al la paĝaro, kiu permesas iom pli rapide kaj iom pli senzorge fari tion. Ankaŭ tiu rilate estas giganta abismo inter malriĉaj kaj industriaj landoj. Ŝajne estas pli malpli bone legita kaj mi povas sendi registraĵon. No, sed ne tiu parto de la aplikaĵo estis la celo de mia hodiaŭ filmeto, sed tiu ĉi, la dekstra butono. Ĝi kuŝas je la alia ekstremaĵo de la domo. Do, ni povas aŭskulti kiel diversaj homoj legas tion kaj inter ili konatiĝi kun la pli oftaj registrantoj. Ili certe aperas ĉi tie anonimaj, do ni ne povas konjekti kiu registris tion ĉi, sed kelkaj plej oftaj voĉoj jam iĝas rekoneblaj kaj estas parto de la muziĝo, ŝajne rekoni unu la alian kaj kvazaŭ sendi la mesaĝojn per viaj propraj legaĵoj. Do, estas bone legita. Ĝi kuŝas je la alia ekstremaĵo de la domo. Do, mi povus diri, ke je ne sonas tre klare, ke kvazaŭ ie la alia. Do, tamen la konteksto
helpas compreni che ie ci tie ne povus esti, char tio igus la frasum tute sensenza, do ie la alia extremajo de la domo bone. Cae la fraso en Esperanto mem, la proponata texto estas tolereble bona Esperanto, cae la legado estas bona. Do, mi aprobas gin per unu clacco. E Varivas restis en la dec unuae pozicioi en la concurso. Estas exemplo de accento, oni dire burundia, sed mi ne certas, kiu aldonas vocaloin iomete, do en sonas iomete kiel ene la dec. Ascolto de nove. E Varivas restis en la dec unuae pozicioi en la concurso. Do, ene del, ene la dec, ene la concurso. Sed la dua e tamen estas mallonga, cae sonas kiel evidenta help sono, cio ne, do, persono versaine malfacile el parolas en la, sen vocalo iter no cae lo, do, estas tolerebla accento, mi dirus. Cio ne, cio generale, se mi auscultus tiun frason, sen helpo de la texto, mi comprenus gin. Estas comprenebla Esperanto. La canailoi baldau atingos nin. Da, tio estas amuza exemplo de tio, kiel leganto rencontas novan por si vorton. Cioè, tio ofte okazas, audeblas kiel legantoi faras pauzon, kiam ili quasi stumblas ce la nova vorto. Ci foie estis la malpli ofta esperata vorto canailo, cioè, no, malbona persona. La canailoi baldo atingos nin, sed generale estas bona frazo kaj mi aprobas ĝin. En la nordoriento, natura limo de la distrikto estas la Balta Maro. En la nordoriento, natura limo de la distrikto estas la Balta Maro. Krom la alproksimiĝa de distrikto, ĉu ne? Generale estas preskaŭ modela prononco, do certe aprobinda frazo. En plenega. En plenega, kaj ankaŭ ĉi tie do g estas kaza g, do tamen estas akceptebla, ĉar kelkaj homoj tiel parolas en Esperanto, tio ne. Sed aksolotloj daŭre rifuzis trinki la brunan likvon por adoltiĝi. Do vidu, estas kelkaj, ĉu ne, problemoj, do rifuzas, kio okazas, kaj aksolotloj. Sed axolotloi daure rifuzis trinki. Rifuzas sonas sen clara a, sed quaso i rifuzis. Kaj axolotloi estis roi, troi. Do, tio ne taugas. Do, estas ne estas problemo, sed simple ni ne volas preni tiun ĉi legajon, tiun ĉi registrajon al la... Venis malbona tempo. Modela legajo, ne? Venis malbona tempo. Gardu vin du paroi, lipoi kaj dentoi. Jen vidu, kio okazis. Do, dentaro ne estas ofta vorto, kaj persono legas dentaroi kiel dentoi, denove. Gardu vin du paroi, lipoi kaj dentoi. Lipoi kaj dentoi, cioè, do, tio certe ne taugas, char tio ci estas proverbo, kaj gi estas rimita, kaj la rimo devas konservigi, kaj la vorto dentaroi devas esti giuste legita, do mi mal aprobas tion ci. Fine li haltis kaj eksidis, laŭte aplaŭdate de ĉiuj rigardantoj. Do, de nove, aplaudate, al proximigia do, sed estas tolerebla, simple Esperanto kun rekonebla
shine hispana accento. Mi aprobas. Preskaŭ nenio estas anoncata ĉi tie. Bonega legado, faru tion plu, fratino. Bedaŭrinde en la korpuso la virinaj voĉoj ĝis nun laŭ la statistiko okupas malpli ol 10%. Tio signifas, ke plej parto de laŭtleganto estas viroj, kio no per si mem ne estas malbona, ĉar ankaŭ viraj voĉoj gravas, ĉu ne, sed estas malbona pro malpli bona kvalito de rekono de virina parolado kaj preskaŭ neebla realigo de la projekto por virina voĉo en Esperanto, maŝina virina voĉo en Esperanto, ĉu ne? Do, certe se vi aŭskultas min nun kaj se vi estas virino kaj povas legi Esperanton, aliĝu al komuna voĉo kaj legu kun tiu ĉi bonega virino, kiu ĵus tute ĝuste legis tion, kion necesis legi. Preskaŭ nenio estas anoncata, ŝi legas. Preskaŭ nenio estas anoncata ĉi tie. Bonege, mi povas aŭskulti tion multfoje, sed ne nun. La sinteno de sindikato rilate la studenta movado. No, la sinteno de sindikatoj rilate la studenta movado. Tio ŝajnas al mi malbona Esperanto per si mem, do mi eĉ ne parolu pri tio. Kiel ĝi estis legita, sed simple mi sendu la raporton. Tradukis. Denove alproksimiĝa do. Sed estas bona, tamen. Estas do, sendube, ne alia sono. Sen ĝi oni ne permesis al ni transpasi la argentinan-ĉilian landlimon. Do, sen ĝi devas esti afrikato G, kiel voĉa analogo de Č, do kion ni aŭdas. Sen ĝi oni ne permesis. Ni aŭdas Ž, kaj la litero, kaj litero Ž, kaj fonemo Ž. Estas alia sono, alia fonemo en Esperanto, ni ne povas aprobi tion ĉi. No, almenaŭ mi ne aprobas. Sed la vest? Laŭ mia kompreno, devas esti du aŭ tri malaproboj por ke la frazo ne aperu en la korpuso. Mi povas erari pri tio, ĉar mi verdire ne fosis tiel profunde. Mi komprenas, kion mi devas fari, sed ne tute bone komprenas ne ĝis la fino, kiel la tuta sistemo funkcias. Sed la vesto resaltis en la arbaron antaŭ ol mi povis levi la fotilon. Do, bone ligita. Kaj interesa rakonto, ĉu ne? Do, estas fotoĉasado. Biome ĝi apartenas al mezvarmaj, foliaj kaj miksaj arbaroj de Aŭstralio. No, estas grupo de legantoj, kiuj verŝajne lernis en la sama loko, kiuj faras pauzon inter vokaloj, kiam du vokaloj kunvenas. Do, foliaj, ĉu ne, kaj miksa herbaro, aŭ ie, tie, kaj simile. No, tio ne estas parto de modela prononco de Esperanto, mi kredas. Do, devas esti foliaj, iaj, sed tamen akceptebla legado, kaj ĉiu aliaj sono estis en sia ĝusta loko, do kial ne? Mi aprobas tiun frazon. Se estas vere, ke vi ankoraŭ vivas dum plenlunaj noktoj, venu helpu vian filinon. Filinon, no, bone. La unua albumo de la bando estas influita de klasika roko, funko kaj bluso. No, ĉi tie, kio okazis, la leganto mislegis la vorton funko kaj rimarkis tion, kaj anstataŭ registri la tutan frazon de nove, kaj tion necesas fari. Se vi mislegis kaj vi rimarkis tion mem,
Vi simple registras la frazon de nove, sed kion li faris, li diris funko, do estas fuŝa registrajo rezulte, ĉar la maŝino ne povos kompreni, ke tiu teksto kaj tiu legado estas la samo, ĉu ne? Do mi devas tion malaprobi. Ĝi havas surfacon je la estas la plej orienta insulo de la lando. Kion mi vidas ĉi tie estas ne la ĝusta legado. Ĝi havas surfacon je la estas la plej je la, sed estas skribita je kaj, sed estas ankaŭ malbona Esperanto. Verŝajne ĉar oni forigis la numeralojn aŭtomate, ĉiujn ciferojn, kaj estis io surfacon je kaj iu nombro kaj estas la plej orienta. Sed mi eĉ ne volas esplori la kialon, evidente estas malbona frazo kaj mi sendu la raporton. Ĉefe geinfanoj kaj vestoj estis facilaj viktimoj de tiu afero. Do denove geinfanoj kaj vestoj, ĉu? Ĉefe geinfanoj kaj vestoj. Mi aŭdas vestoj, ĉu ne? Eble estas vestoj kiel en la vorto havana, ĉu ne? Sed tamen ne taŭgas malbona prononco. Ekzistas ankaŭ projekto Gutenberg, kiu estas nomita laŭ lia nomo. Do, akcento aŭdeblas, Z estas kie Z ekzistas, sed tolerebla Esperanto. La libristo faris saluton. La libristo faris saluton. Bonege, mi aprobas. De tiu momento komenciĝis lia kariero. De tiu momento ĝuste. Bona frazo. La Amazonia regiono konsistas el regionoj kovritaj de pluvarbaroj kaj montaroj. No, ĉar estas pluralo en la dua fojo montaroj. Ankaŭ en la unua fojo aperis pluralo, kiu ne estas en la teksto, pluvarbaroj, ĉu ne? La Amazonia regiono konsistas el regionoj kovritaj de pluvarbaroj kaj montaroj. Do, mi malaprobas tion pro la pluvarbaroj, kiuj ne aperas en la teksto. Estas singulara formo. Multaj malaltaj montoj estas disaj ĉirkaŭ la grandurbo. Bone ligita. La komunumo estis loĝata dum la romianoj. Bone ligita. Japanio do tute ne estas progresema lando rilate fumadon. Mi aprobas tion, kaj kiel legadon, kaj kiel fakton. Kelkaj miaj japanaj amikoj iom tro multe fumas, kaj mi deziras al ili resaniĝon. Turismoj povas atingi la supron per... Foje la eraro estas en la komenco, kaj vi povas tuj malaprobi. Vi vidas, aperas la butono, vi ne povas aprobi, kiam vi ne fin aŭskultis, sed malaprobi vi povas tuj. Kaj la frazo komenciĝas de la vorto turismoj, ĉu ne? Turismoj. Turismoj povas, sed estas skribita turistoj, do ni malaprobas tuj. Estas lernejoj por knaboj kaj malsanulejo por maljunuloj. Bone legita. Via mensa ivana firmao oficiale diras, ke ĝi celas ĉefe industriiĝantajn landojn. Via mem tajvana firmao. Mi ne tute komprenas la esencon de la frazo, kion devas signifi la parto mem tajvana firmao, sed generale ŝajne kaj la gramatiko estas tolerebla kaj la legado non mi aprobas. Li estis amiko de la en Londona exilo loĝanta ruso Peter Kropotkin. No, li estis amiko de la ruso Peter Kropotkin en Londona exilo loĝanta. Mi ne tre ŝatas tiajn frazojn, sed
generale estas parto de Esperanto kaj legita estis ĝusta se mi ne eraras. Li estis amiko de la en Londona ekzilo loĝanta ruso Peter Kropotkin. Do, eble ĝi estas iom kiel ĝi, sed tamen bona. Ne, mi aprobas tion. Jen Evildea, via dio. Kiu de nove? Jen Evildea, via dio. Yes, via dio. Lia patro estis princo de Akvitanio. Princo de Akvitanio, ne simpla persono, rigardu. No, bone legita, mi aprobas. La samo validas por Ang. Kio estas Ang? No, mi credas che tien frasoin mi ne collecto en la corpuson. No, mi sentas gin kiel malbonan. La remoro daure tenas la testudon per sia suchilo. Do bone, la remoro tenas. Ĉu vi scias kiu estas remoro? Do estas la fiŝo kiu akompanas ŝarkojn kutime, ĉu ne? No bone, la remoro. Kaj ĝia suĉilo. Tamen estis ĝuste ligita. La urbo malkreskis dum lastaj jaroj. Ankaŭ tiu ĉi voĉo estas rekonebla, tiu ĉi virino legas multajn frazojn. Dankon pro la granda kontribuo. Konfuzis. Konfuzis. No, estis simpla, ne? La universitato havas propran mezlernejon. La universitato havas propran mezlernejon. Propran, ĉu ne? Do L kaj R devas esti diversaj, povas esti diversaj manieroj legi R, kiel R. Sed tamen ne devas esti L, ĉar L estas alia fonemo, mi ne aprobas tion ĉi. Ĝi ankaŭ atingis aliajn polajn centroin exterlande. Cun malfacilo, sed giuste. Gi ancau atingis ariain polain centroin exterlande. Ancau cun netre clara posizio de la accento, cne? Aliain, o quasau cun la dua accento super la lasta, fonef la lasta silabo, sed no, tamen mi aprobas tion. Mi alportis la aferon, ne gin malferminte. Interesa frazo, aprobinda. Ili vivas circa la Tabi Montetaro, inter la Bluanilo kaj la Blancanilo. Gi situas en la regiono nordorienta Anglio. No, nordorienta Anglio estis... Gi situas en la regiono... Estis giusta, sed regiono ne taugas. Tio estas mala probo. Vaticanan radion au China radian internacian. Malbona Esperanto en la texto, vidu. Vaticanan radion au la Chinan radion internacian. Kaj ni raportas tion ĉi frazon kiel... spelling or grammatical error. Interesa franca fact. Franca fact. Ne. Ne. Tiu birdoj manĝas insektojn kaj araneojn. Interesa birdoj. Li okupiĝis ankaŭ pri historio de Afriko. Bone. Kaj tie estas la kanalo. Aprobas. Ili naskiĝis date, sed estis adoptitaj de aliaj klanoj. Do ili naskiĝis en la klano, kiu nomiĝas date, sed estis adoptitaj de aliaj. Do bone. La du decidis retiriĝi en la normalecon de la komputilejo. Do, kelkaj homoj elektas normalecon antaŭ sia komputilo, kiel ankaŭ mi kaj eble vi, ĉu ne? Mi povas tion kompreni.
Dankon, estas senfina teorie, oni nur povas eliri ĉi tiel kaj forlasi post longaj minutoj da aŭskultado. Ĉiam estas agrable aŭskulti la samideanojn, ĉu ne, kiel ili parolas. Kaj tamen jam venas fino de tiu ĉi filmeto, trovu la ligilon pri la projekto ci sube, kai mi ankaŭ mencios la ligilon por la ekzameno. Vi povas trapasi mallongan testadon kai aliĝi al la projekto por partopreni en tiu fazo, kiun vi preferas, aŭ en ambaŭ. Do registri vian voĉon, kiam vi havas tiun eblecon, kai taksi la registrajoin de aliai personoi. Ambau proceso estas tre interesai, kai mi credas tre utilai por iom levi au subteni la nivelon de progresantoi kai progresintoi en Esperanto. Dankon pro via atento, kai gis revido en aliai filmetoi.